tikupitirira makamaka kucheza ndi brother tu pamene tauza zambiri zokhuza ndi Chisilamu kuti Chisilamu chimadiyonjo komanso chimakhulupirira mwa Mulungu mmodzi komanso Chisilamu chimakhulupirira mwa atumiki ena onse Yesu ndani so amene wa ndakunonso ku Mozambique nde tipitirire makamaka kuwakumbutsa pa zimene tafotokozera zokhuza ndi umodzi wa Mulungu so pa zimene takufotokozerani izi zokhuza ndi umodzi wa Mulungu kuti Mulungu ndi mmodzi komanso chimene cha Chisilamu chimakhulupirira motere inuyo kumbali yanu muli okonzeka makamaka kusatira malamulo a Mulungu? Ndilokozeka. Okay, yeah. Poti pazimene mwandilalikira. Yeah. Ndikuzoona ngati ndi kante kwapatali kwambiri kulowa Chisilamu. Inuyo simaziwa kunena kuti Mulungu aliko mmodzi. Sini maziwa. Koma lero lino mwapeza kuti mwaziwa kuti Mulungu ndi mmodzi ndipo tikwenda kusati kukhulupirira mwa Mulungu ndiponso chimodzimodzi. Okay, so munthu amene munthu wakhulupirira mwa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala amayenera kunena kuti ayikire umboni kana kuti kulowa Chisilamu. Ndikuti pamene pokhala ndi munthu ndi Islamu amene uzita zomufunika za Mulungu komanso amene uzipanga zimene Mulunguyo akulamula. So inuyo apapa muli okonzeka kulowa Chisilamu? Ndiponso ndilokozeka. Zikoma kwambiri. Apapa ali okonzeka kuti alowe Chisilamu mmodzi mwa amene watinyamula driver athu pamene takhaso tikuwaunikirisa bwino lomwe kuti chimezo chikuti chikochi. So iwo waso akukonda kuti atalowa Chisilamu. So munthu akafuna kulowa Chisilamu choyambirira amayenera kunena kuti ayikire umboni. Timanena mawu amene timanena muchiluya kenako tanena mojani mu chilankhulo chachichewa kuti mukhalise mukumvana kuti tikutantha yaneti. So tayimika ndi chalachi chamanja ake kono akamanja. So timanena mawu muzindisadiza muzilimbika muzikweza mawu eti. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mashallah. Pamene kote kuti mwalo wa Chisilamu. Allahu akbar. Bismillah. Takbir. Allahu akbar. Mashallah. Ndi mmene tikuyendera pambuyo ponena kuti azindikira malamulo a Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala waziwisa. So pamene pa mwalo wa Chisilamu kumbali yanu mwina makolo komanso azibale anu akachimva motani pamene akufotokozera? Akachimva bwino ndipo ndikafotokozera. Ambiri mwa iwo tilowa Usilamu. Mmene ndimene akufotokoza kuti akathaso kulimbikisa pamene mukalimbikisa anthu achibale azinzanu kuti zimatichonje komanso ndaphunzira izi mwako mwakuti. Chabwino. Mmene ndimene akufotokozera m'bale wathuyi. So mwina kungwalimbikitsanso mwina pali anthu ena mwina amene akuno ku Mozambique amene mwina akumva nawo kamene akuonera nawo video iyi mwina kulankhula kwanu muchilankhulo chikuno timva chilankhulo cha Chiromwe. So muchilankhulo cha Chiromwe mwathokoze anthu makamaka komanso mwina kwalimbikisa muchilankhulo chanu icho chimene mmapangira. Kwambiri. Ndio mutawandikira nawo kamera nyuano abalaka uno Mozambique wowa mpingo ule na cha Islamu wao niteni atene nilimbikisane kuti nalimbikisa atwala kuti eweke epange uno mpingo munaona uno kuti mpingo wa Islamu onawa nali vangono koma ola timwayi wahu kuti mpingo wa Islamu uno ni hudere elotele ya Islamu ndipo atene abaraka na atu akina tieni atuyara yawa ni wakele mamata meli. Mashallah. Allahu akbar. Takbir. Allahu akbar. Mashallah. Anthu akuno ku Mozambique pamene mmodzi wa munthu amene ali wako kuno walo wa Chisilamu so amalimbikisa anthu kunena kuti chipeza Chisilamu ndi chabwino komanso tikwenda kuti tisatire tikhulupirira Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala. Inu pitizani panga follow NMS TV komanso kwa amene mukufuna kulumikiza ndi nyamatayi makamaka kunthandiza ziwiri zitatu zoti munthu walo wa Chisilamu so tilumikiza ndife pa manamba amene akuoneka pamenepo mwina kuthandiza pa zinthu zosiyana-siyana. Shukrani. Komanso pitizani kusatira NMS TV ndi zinthu zosiyana-siyana.